Kita angkat kartu yang pertama dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Kartu pembaca talua semalam kini Rp20.000 yang datang dari Nyetok Ayam. Bahkan tak lagu peragaan beliau Kalontong Sate gitu lenongkan. Di atas kartu yang di tengah naik pertama. Tolong tikam dek Rani baru sampaikan puluh dek na lain-lain sesudah itu kagunjainya. Tetampang salam di lagu ko kabaki dusana dan bersama ndak basibak je basisia. Salam khusus salam istimewa untuk rombongan dusana kita dari Sungai Rumbai yang sedang meliput acara kita malam kini. Pasan dari Nyetok Ayam. Je lagunya Lontong Sate Rani Pagan naik pertama. Ia bahasa bapulu kandak dan halun meriangkan sesudeku lambek legole kemanang bahasa-bahasa mantaro. Nan dulu tetap kita dak ulukan bak ibarat mandi kapincuran. Indak do kandak kata tagun sungguh pun kita sadonaniko. Kok indak banas saruang bak durian. Sanabu kami lenongkan jua. Jadi kesabaran mamak do sana harapan kami samalam kini. Kita dulu Lontong Sate Toki Ayam Rani Pagan naik pertama. Oi kapau behati nana taraga lai bagura sama lapnanko lontong sate sate lontong sate Oh sabanda. Ia diperpanjang jelas lagu neko dari Nyetok Ayam, ulang dari mulo, elo dari pangkas. Sabab malam itu hujan indak renai pun indak telingo Tok Ayam masuk aye jua. Dikilin dek tapi kain panjang raginya balang. Dia lebana pendengaran makin lain, mau ulang paturani mangkok kasanang pasan dari Nyetok Ayam. Lanjut. Lainyo datang oi Toke Ayam dek Bang Edi oi lai pulo carai sehari te dapat dana dena mandamam kunon ko carai oi salamoyo lontong sate lontong sate Ampun DJ. Dari Toki Ayam sebelum kisah mikro kebagian lain tetap nang sabanta ke Jokate Bali ya. Cuma seketik pasan badan ketik tapi bak akok barek lagu rancak musik datang gong pulo nambah dendang pun kami tapi sayang seketik kurang gari keciknya. Garian lah badan goyang-goyangkan bahu nak bersemangat gitu kayak malam kini. Lanjut DJ. Biar malam kini oi nak bagoyang lai sana oi hati Toke Ayam ko carai sehari Toke Ayam mandana mandamam kunon ko carai oi salamoyo lontong sate lontong sate Tuki ayam banget binti bakana SKP panjanglah lagu iko dicali-cali ya oh binti bakana sabala udah iko sia agaknya lontong sate lontong Oh sabantar DJ. Kurang terang ada Toki Ayam pantun dan yang mai sebantakannya batanyo pulo sia di sebelah Toki Ayam ko. Ba aku di telongsong bana Toki Ayam manju jaya nak dendang malam kini. Lanya tutu laba muatan ba apa numpang baca rijuo keceknya. Sabanta DJ.
Oh begitu. Dari toke ayam mangkonya bajalan batungke tabu babau orang rumah kamari nak jana do cimburu salah sangkojo nyoba tanyoba anan bagoro semalam suntua tuh adir dak jan nyomandanga kabah sabalah sajo dari orang-orang kalau toke ayam kacuk baju je nak dendang mangko dibawa bana malam kini nak nyecalik ba ane bagoro semalam suntua nak jan beko tiba di rumah pasang gitu jo pulang bagurau geceknya sebab kapatang ko ampi baju tiba di laman jo karo ngasoy lai pasal dari nyentuk ayam. Ya selamat datang selamat DJ selamat datang musang malam yang baru tiba baru sampai dari rawa-rawa rombongan di Majok ini baik itu pulau menumpang di jenja menumpang pulau salam kabake di sana bersama sungguh pun kita badulu baku dia nama kikeknya di sinan jua lanjut lagu di papanjang. Pajang Putra di papanjang lagu surah latung ke tabu oi lana kamuku buliana kambi celia puluh maju goyo baraja oi baguranyo lontong sate lontong sate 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 lontong onde sate lontong onde EGP biya indah ambil patuh tolong papanjang aju lagu ko candu ikut tukang oyak lagi ambo bisa dikicu oi pagi jo sanjo kok candu ikut onde lagi ambo bisa dikicu pagi jo sanjo. Oh sabanta mama si kamba Sanju hari bak aku labalapin lagi kau beko jangan boleh kati dah anjo sudah bergoyang kini orang sedang syuting baru lihat nak rasanya lihat nak ambek kau nak ada lanjut ndak sabar kau tanya kabininya dulu itu rumahnya tuh Salialah laki etik kadai laba goyang wan edi janarin tang mau tak sajo jiko dapat candu iko laki bagoyang onde aku kayak ibu ejo lontong sate lontong lontong sate sate lontong lontong sate sate. Oh sabanta DJ rupanya ia perlu apa Kadai kau nampaknya dari situ syutingnya pindah ke bengkok nak jalan nampak wajahnya rupanya ya lanjutlah Pak Kadai kok ia juga kayak gini. Oh, sabanta DJ. Oh dari toke ayam di papanjang lagu niko naik jalan yang sabanta kau balik ya. Cuma dek sari kita bertamu jarang baso bari luri toke ayam batanyo. Sia namo di makampung jo alamai ba status nan umur labara pulo cek lai bara nomor pinggang kecek toke ayam. Tolong jaleka melalui pantun nak siap mbak Rita mbak bulan nak sana lah mati nak saja dikira-kira. Dek toke ayam dek dadang akan kini itu bagurau sama lampu jiko nyona muan dek darang panggil batam pe tinggal dek di sawah lentung lontong sate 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 lontong lontong sate sate kalagu wiku ande dawai nana baminta biar dicukoi manten dengan saranca-ranca toke ayam biniawa bagi le tanpa ada pamenang kawan lontong sate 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 lontong lontong sate
Saban tadi je. Naik na sabanta ko balik sekedar pemberitahuan kebakinan basamo Tokaya malam kini kamari bukan Semarang kamari saja sambil baguro semalam suntuk menjalin hubungan silaturahmi mantes kesetiaan istri itu mana malam kini ha nak jangan salah sangko salah kojo rumahnya ya. Dek toke ayam dek kadang malam ko dawan tiba itu pulo di matoke ayam saraso awi malam ko jere ayi ada babao juo lontong sate sate lontong sate Kapan tadi je? Ayah nak ratu bulu pendengaran masih dari TKM kok TKM saja nih bagurau nampaknya kok lain-lain mbak cerita kok ada panjang lagu hah naik ujung ke ujung main sesudah nadi ujung sebelah tukang salung naik puluh nadi ujung sebelah tukang oyak narintang mengasuh-ngasuh anak juga mbak aku di awak mengasuh mbak ada bawa anak menjadi piti ndak dua ayah nyelai keceknya pasal itu ke ayam Oi toke ayam ini dangakan juo onde pagurau elo bakanda sabata dari alang pamadu di papanjang lagu niko cuman bapasan kabaki nama dendang sebanta ko dicalia di pandang pandang ko lawak sadonyo mencari piti awak mengasuh awak pulo satano ko dak do ayahnya tolong antakan anak kabaki alang pamadu biar alang pamadu mengasuhnya siap jadi ayahnya begitu bana pasan semalam kini selamat datang Pak Le begitu pulo Papa Rido merampiklah ke dalam sama risiko duduk itu biar terlambat asa datang Papa Rido serta Pak Le dari Pagario. Oi toke ayam dangakan lajuo biar nak ada nagini mandendangnya baanyo anak ada naik indah dibao pak pajabana oi nan indah ado lontong sate lontong Papa Rido bisa pulau Pak Lek dari Pagaruyong papanjang lagi ke menompang di Jenja tetap 40 salam untuk dosa anak dan basamo sungguh pun kita badulu baku diana nama kikatnya di Sinandio ndak teranga di Anissa sabantako ko ndak do ayahnya tolong antakan anak kabaki alang pamadu siap menggantikan orang alamo jadi ayah tiri di anak Anissa itu bana pasan semalam nangko sabaknya sangat penyayang kanak tiri sahabat tadi je dari musang malam saketik pasal kabaki alang pamadu nambe aruk dulu nambe baladang hati sebab balab itu sabalun alang pamadu baniye kami menjadi ayah tiri di anak Anissa lalabi dulu kami meja belakang kami kamarikan yu diulah nan itu diulah menjapi anakku nak nyamarintang manggadu mama aja sampai kerajo keceknya pasal dari meja belakang musang malam bah kawan-kawan. Oi jiko bayi itu dekat to udah pagi iyo itu baduo jiko bayi yo kamu ngasuh anak ada elo dinyapui ondeh lah kamu ko lontong sate lontong sate Op kiri
Oh, Mbak Kece Anissa sabanta aku tolong japi anak kamu ko. Sabananya kami bukan anak kamu, bukan anggan, bukan tak penyayang ke anak tiri, tapi dia anak adik dan kabar bapak. Dia tentu adik yang mantakan tunjukkan ma ayah nyonan baru. Itu mana pasan darinya Alang Pamadu, Seratu Putra Rao-Raong. Jika bayi tuane yo putra rao dengan kala juo nenai banggato. Jika yo sabana sayang kabake ambo japun sajo anak yo kamuko. Lontong sate, lontong sate, sate sate lontong, lontong sate sate, lontong sate. Lontong sate, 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 lontong, lontong sate, sate. Yalah, lah panjang pulau kelagu niko. Sakit kita bari baca kebanyak kita bari.